Welcome back daily mini vlog. Waktunya mengrambah. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena padinya sudah melewati fase reproduksi. Padi juga bisa bunting ya guys. Atau kebatang. Dan ini padinya sudah masuk di fase pemasakan atau di tahap gabah matang susu. Kalau di kampung dibilang sunmi topare dan mau bisa tese Isi mi. Di tahap itu mi banyak sekali mi tuh burung pipit datang makan. Di kampung dibilang manisik pare. Dan ini tiba-tiba hujan deras, masya Allah.